Hama nahe yahe mazina y'ukuri ya première dame, mazina yiwe yose? Ubu unyece? Ubu nyene, ubu nyene. Vangelique Kamani Ndayishimiye. Hello guys, ni sawa, murameze neza? Je meze bien cane gose. Hama uno musi rero tuvugana ku, oya, murazi, reka muraza kuvyibonera, tugende gusa. Yalla. Ni sawa, je ndiko ndakora ikiganiro, ndagukoresha. Oya, jewe nanje mfise icyanzanye. Premièrement, je suis ton fan. Merci. Umufana wawe. Cya kabiri, nashaka, can I have your number? Banza wemere ndakoresha interview, hama uce unsobanurire mba nyuma. Nukuri, premier juillet. Bite? Ni bon. Bite? Safi. Ni sawa sawa. Witwa nde? Claver. Drix. Inde? Drix. Ndaza Nawe? gushobora kubisubiramo. Raoul basi. Raoul, voilà. Santa Kate Batazira Nicolas. Tiena Samantha. President Ntaryamira yavuze tugire discipline hehe na hehe? Mumbazi vya George Washington basi. Muri réfectoire. Ntavyo nzi. Menga amakuru y'ikirundi ntabwo nyakurikirana rwose. Mu kazi, mu ndege. Hama nahe yahe mazina y'ukuri ya première dame, mazina yiwe yose? Ubu unyece? Ubu nyene, ubu nyene. Vangelique Kamani Ndayishimiye. Vangelique nyene? Ange Nkurunzi. Ndayishimiye byo mu Burundi ntavyo nzi n'ukuri kw'Imana. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ange na tabi ya Ange. Angelique. Bon, ko babaye umwe na president, ni Angelique Ndayishimiye. Igiwe ry'ikirundi nayo? Aya. Ntagiuzi. Mbabarira pe. C'est dur, hein? Hama abana bamaze kumva kujya kuntu batangura ijambo bavuga ngo Barundi, Barundi kazi, inshuti z'Uburundi. We nko guha chance ati bakabwira ati: "Samantha, dushaka guhindura aka kantu n'aka kantu, numva twokongeramwo canke ko twokuramwo." Wewe waha proposition ya gute? Nibaza ko bokongeramo akantu ka nshuti z'Uburundi. Ega gasanzwe karimo ako on, bavuga Barundi, Barundi kazi, inshuti z'Uburundi. Hari abantu batabishiramo. Oya, no, wewe wogumiza kurya canke wohindura, hari ico wokongerako? Mbwira rero wowe konsuma umuco nubwo musarishe. Oya. Oya, rindi ya gatoye, turi muri katsi. Turiko turiyumvira. Barundi, Barundi kazi, inshuti z'Uburundi, dukunda igihugu cyacu. Dusezera ko barakiganiye, tuvuga ngo "Peace out", tukagira gutya. Peace out. Eh. Wa James Manyayo wanje. Peace out. Peace out. Peace out. Peace out. Peace out.